بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Aytmaten tayessetmatin, meqqer mecṭuḥ, argaz tameṭṭut, i lɣerba i tmurt, sslam n Ṛebbi d nnbi fell-awen. Tadwilt tacerɛit i d-yettɛeddayen deg umaṭṭaf wis rebɛa, tilivizyu aɣelnaw, merḥba yes-wen, ansuf yes-wen. I lmendad n wass-agi, nesɛa inebgi lḥerma-nneɣ, Ccix Ɛebderreḥman Burbiya, tikkelt nniḍen, ansuf yes-k, merḥba yes-k. بارك الله فيك الحاج، السلام عليكم. Akken akka, madam tteddun-d ussan i ttheggin Izzayriyen iman-nsen, lmendad taɛacurt, yerna yuzzel lɛada belli nessufuɣ leɛcur-nneɣ, zzakat-nneɣ, i ussan-agi, i teswiɛt-agi i d-itteddun. Mada bina, ncallah, ad nfares ass-agi, tadwilt-agi n wass-agi, ad tt-nerr ḥaca af temsalt-agi n leɛcur, yerna ad d-nbeggen aṭas tɣawsiwin yellan deg-s, aṭas deg-neɣ ɣeflen fell-asen, ur tt-ssinen ara, neɣ muc ad ten-slemden, ḥetta widak i ten-iḥṣan d asmekti, ad ten-nesmekti. Ccix Ɛebderreḥman, gma-tneɣ Farid dagi i Lezzayer, isteqsay, yenna-k, llan aṭas n yinselmen, aṭas n waytmaten-nneɣ imselmen, xerṣum i tmurt-nneɣ i Lezzayer, ttmaqan am akken leɛcur-agi am akken d ṣṣadaqa, ama ad iṣeddeq yiwen, ma yekfi ad iṣeddeq ciṭuḥ akka, bla leḥsab, bla ccerṭ, bla walu, meɛna ayagi, ccɣel tujzi, meɛna yekfi ayagi. Argaz, bla ma yeḥseb, matalan, yesɛa cci aṭas, ad iruḥ ad d-yejbed kan akka nnṣib d amecṭuḥ deg-s, ad iruḥ ar ḥedd temɛemrin, ad t-iṣeddeq, ad yenwu belli ayagi dayen yeɛfa-t, u lḥeqq azref n Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala yettales i cci-agi i yesɛa akka. Ma d ad nebdu s ttawil yiwet yiwet, ad nebdu s tmezwarut. D acu d tikti, d acu lmeɛna n zzakat, neɣ d acu kan nsemmi ṣṣadaqa, neɣ leɛcur, neɣ xaṭer i Leqran tedda-d, tikwal s wawal n zzakat, tikwal s wawal n ṣṣadaqa, tikwal s wawal n nnafaqa. Mada bina ad tbeddeḍ akka fell-asent, bac aytmaten-nneɣ ur ttɣimin ara kan akka i leflu-agi ad ttezzin, umbeɛd u lmacayix-nneɣ ur xdimen ara lwaǧeb-nsen, ur ɣ-id-beggnen ara lḥaqiqa n temsalt-agi. بارك الله فيك الحاج. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. Neṣṣaḥ a lḥaǧ, tamezwarut nekni neẓra belli mi d-ttasen kra, yeɛni igguren-agi n inselmen, mu neqqar nekni lhijri, surtout di temnaḍin n Leqbayel, ssufuɣen leɛcur. Nekni nsemma-yas leɛcur, zzakat-agi, ad tɛecreḍ, yeɛni ad tessufɣeḍ. Lameɛna, akka, llan kra fehmen belli leɛcur-agi d ṣṣadaqa, d nniya, d nniya, donc, ṣeddeq ayen twalaḍ, ayen tenwiḍ, txedmeḍ lwajeb-inek. Ɣef annect-agi, wagi d nneqs n tmussni gar lmeɛna, amek i d-tenniḍ, gar i d-yusan deg wawal n Ṛebbi sebḥanu, belli Ṛebbi d'abord yefka-d kra n layat anda lamer, yefka-d lamer. Ça veut dire mačči d ssunna. Tagi tamezwarut, axaṭer wagi tutlayt-agi taɛrabt ilaq ad yili yiwen yessen-itt bac ad yefhem belli الأمر يفيد الوجوب. Ṛebbi ma d-yini وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة. Mačči ma tebɣiḍ. Ma tebɣiḍ Ṛebbi ad d-yini, فلينفق, ad yessufeɣ tin n Ṛebbi, win yebɣan, الذين ينفقون. Dinna ad teddu zzakat, leɛcur-agi lwajeb, ad ternu ad teddu ṣṣadaqa. Dinna xaṭer tceml-d, ma yili nnafaqa en général, donc ad ddun i sin, ama d ṣṣadaqa, ama d leɛcur. Leɛcur, tettas-d l'aya spéciale pour ça, anda Ṛebbi yeqqar-d, وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة. آتوا الزكاة-agi, lmeɛna-ines, ssufɣem tin n Ṛebbi. Donc dagi, c'est précis. C'est un ordre, c'est un ordre dagi n Ṛebbi sebḥanu. Donc ilaq yiwen d'abord, ilaq ad yefhem, axaṭer nekni daymi ilaq d amussnaw ad ɣ-d-yinin amek ad nefhem Lqur'an-agi. Mačči mi d-yusa yiwen akka ad k-yini, non, ṣaḥiḥ, yeɛni di ṣṣeḥḥa awal-agi. Yedda-d Ṛebbi di kra n layat, إنما الصدقات للفقراء والمساكين وابن السبيل والمؤلفة. Walakin, la, ula di laya-agi a lḥaǧ, الصدقات s l'alif u lam. Xaṭer wagi d-nniɣ d tutlayt taɛrabt. Tusa-d s l'alif u lam, muɛarrafa, lmeɛna-ines c'est précis. Ukan i d-tusa kan ṣadaqa bla l'alif u lam, ad tili d tin akka i d-nenna, ṣadaqa, ad ddmeḍ cwiya kan ad tefkeḍ. La, dagi, justement, tesɛa l'alif u lam, lmeɛna-ines d zzakat. D'ailleurs, c'est pour ça qqaren-asen الأصناف الثمانية من الزكاة di surat Tawba. Ɣef annect-agi ilaq ad nẓer d'abord belli Ṛebbi sebḥanu ihḍer-d ɣef zzakat-agi s yisem-is. S yisem-is, U Nnbi ucbiḥ, iɛekked-d fell-as, mi d-yenna: بني الإسلام على خمس، شهادة أن لا إله إلا الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة. Isemma-yas Nnbi ucbiḥ, amek i s-isemma Rebbi? إيتاء الزكاة. Leɛcur-agi yesɛa isem, isem-is zzakat. Yenna-d, wagi d ddin lislami. Ur tezmireḍ ad tessufɣeḍ si tgejda xemsa, beɛd liman s Rebbi sebḥanu akked Nnbi ucbiḥ, ad tẓalleḍ tigejdit tis snat, ad tzekkiḍ, ad tessufɣeḍ leɛcur, amek i d-yenna Rebbi, s leḥsab i d-yessufeɣ Nnbi ucbiḥ. Dagi, d'ailleurs, ilaq ad d-nnebbeh yiwet temsalt a lḥaǧ, wayen kan gar icciwen, akka, entre parenthèses, ad d-nini belli aṭas i k-yeqqaren belli kan awi kan ayen i d-illan di Lqur'an, wagi i d-yeffɣen tura, imaynuten-agi, ur neḥwaǧ ara laḥadit-agi, Lbuxari, Muslim, kada, aṭas n tirebbuɛin-agi tijdidin, timaynutin, amek ad nzekki? La question, amek? Acḥal? Anda i d-yedda? Yedda-d di laḥadit. D Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam i d-iḥeddden acḥal, mbeɛd ad nuɣal rubbama ar ɣur-s. Donc, ad nuɣal ar temsalt-agi. Ur tezmireḍ ad tẓalleḍ, ur tezmireḍ ad tzekkiḍ, ur tezmireḍ, ur tezmireḍ ara. Tagi, yeɛni, d tamsalt nniḍen, rubbama ad nuɣal yiwwas ad nbedd ar ɣur-s, ncallah, neɣ asatida nniḍen. Lameɛna nebɣa ad nini belli zzakat-agi, isemma-yas Rebbi zzakat, axaṭer tesɛa sin lemɛun. Lmeɛna amezwaru, ma tzekkiḍ, ad tessizdigeḍ, zzakat tuzekki, ad tekkseḍ ayen ur yellan ara, ayen ur ilaq ara ad yili daxel-nni. Tesɛiḍ 100 melyun, ilaq ad tessufɣeḍ, par exemple, ad nini 2 millions et demi, 2 melyun d nnefṣ, ad tessizdigeḍ idrimen-ik. Agi قد أفلح من زكاها. Ɣef tnefsit, Rebbi yenna-d, azekka ad t-icekcem ar lǧennet win i yeǧǧan irkel ayen n dir. Donc, ad yessizdig iman-is. Dagi ad nessizdig idrimen. Idrimen. Ɣef wagi isemma-yas Rebbi zzakat. Tagi d tamezwarut. Isemma-yas zaka, zakat, zaka, di luɣa, tutlayt taɛrabt, axaṭer yennerna. Zaka, yazku, lmeɛna-s ay yennerni. Lmeɛna-s rna lbaraka deg idrimen-nni. Idrimen-nni yeqqimen, llan 100 melyun, tekkseḍ 2 melyun d nnefṣ, uɣalen, yeɛni, neqsen cwiya, walakin Rebbi ur nqisen ara. Rnan, axaṭer lbaraka ya terna. Donc, dagi, sin lemɛun i tewwi. Ama ṣṣadaqa, tusa-d min ṣṣidq. Ṣṣidq d tidet. Isemma-yas Rebbi kadalik ṣṣadaqa, axaṭer win yesɛan liman ad d-isuffɣen ayen yebɣa Rebbi sebḥanu, mačči ayen yebɣa netta. Ala Rebbi i yeẓran acḥal yesɛa idrimen. A lḥaǧ, wagi ad nseqsi n'importe quel muḥsin, yiwen yesɛan, yeɛni, idrimen. Neẓra acḥal yesɛa exact? Ur neẓra ara, a lḥaǧ. Yiwen, ala Rebbi i yeẓran. Donc, zzakat-agi, ayen i s-isemma, donc, Rebbi ṣṣadaqa, nnan-d imusnawen imeqqranen, yusa-d min ṣṣidq, tidet. Tidet n wass, win ay yessufeɣ. Tidet, ayen ay yessufeɣ. Donc, win yesɛan liman n ṣṣeḥ, ad yessufeɣ ayen ilaqen. Ṣṣuḥaba wwḍen ar wannect-agi. Mustaḥil ad tafeḍ yiwen yeffer yiwet n tɣawsa i wakken ur tt-isufuɣ. A win llan tteffren, lmunafiqin. Ama ṣṣuḥaba, exact isufuɣen, bal ttwalin exact acḥal i wakken ad ilin d lmumnin ṣṣadqin akked Rebbi subḥanahu. D wagi d lemɛun irkelli. Ama nnafaqa, Rebbi yedker-itt-id di layat aṭas, tamezwarut akk laya i d-yusan di Lbaqara, baɛd Lfatiḥa, ihḍer-d Rebbi: ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه، ومما رزقناهم ينفقون. Rebbi d ɣef lmumnin, ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين. Ihḍer-d ɣef ṣṣifa. وأنفقوا مما رزقناكم. وأنفقوا مما رزقناكم. Nnafaqa, c'est en général, yetteddu daxel-is zzakat, leɛcur, u yetteddu daxel-is ṣṣadaqa. D wagi akk lemɛun-ines irkelli bac ad nefhem. Ad k-yeɛfu Rebbi, tura ad nekcem s wayen iserrden, ara aseqsi wis sin, iseqsa-d gma-tneɣ Farid, yenna-d d acu lḥukm n zzakat? Acu, amek, meḥsub am akken tewjeb, ur tewjib ara, d ssunna, neɣ kan akka d lɛada, neɣ Neṣṣeḥ tura a lḥaǧ, atan deg wawal-nneɣ akk atan ndudder-d kra imeslayen n wawal n Rebbi sebḥanu, anda Rebbi, c'est strict, laya waḍḥa, lḥadit waḍeḥ, belli d lwajeb, d lferḍ ad tessufɣeḍ zzakat-agi. Leɛcur-agi, yiwen ubrid deg useggas, ma d idrimen, mbeɛd ad nuɣal rubbama ɣur-s, ma yella d ayen n lqaɛa, kul ma d-tessufɣeḍ lqaɛa, lɣella, ad tessufɣeḍ, ma yella sin iberdan, sin iberdan deg useggas, ma d lmal, ad tḥesbeḍ yiwen ubrid deg useggas, ma yella wwḍen acḥal i wakka ad tessufɣeḍ, ad tessufɣeḍ, ma yella tesɛiḍ ccuruṭ, donc d lwajeb, d lferḍ, s laya, s lḥadit. Laya, waḥed ḥawali ar imusnawen, ɛeddat 30 aya, ṣariḥa, waḍiḥa, gezment. Gezmet lmeɛna-ines qaṭɛiyya. D lwajeb. Qaṭɛiyat ddilala, yeɛni s tutlayt n lɛulama n luṣul, qaṭɛiyat ddilala. Thubut. Thubut atan iban axaṭer d awal n Ṛebbi subḥanahu. Walakin min ḥayt, yeɛni, lmeɛna, fahiya qaṭɛiyat ddilala. Ulac ukkelli lxilaf ar imusnawen belli ilaq ad tessufɣeḍ zzakat-agi, leɛcur-agi d lḥeqq, ḥeqq n lfuqara, n imeɣban, n lmasakin, n abna ssabil, ad tessufɣeḍ. Mačči d ayla-k, d ayla n wiyaḍ, d lwaǧeb. Lḥadit waḍeḥ, بني الإسلام على خمس, u Nnbi صلى الله عليه وسلم ijeɛɛel win ay yeǧǧin zzakat-agi, yeɛni ur tt-isufuɣ ara, neɣ yumin ara yes-s, ikfer s Ṛebbi subḥanahu. Arami Abu Bakr Ṣṣeddiq, asmi d-yusa di zzman-ines, nnan-as ur nettak ara leɛcur, yenna-yasen: والله لأقاتلن من فرق بين الصلاة والزكاة. Dagi lmeɛna-ines ilaq ad nefhem mliḥ, xaṭer lḥadit-agi من فرق, mačči win tt-ifkan ara ur yeẓra ara, win yeẓran belli d lwaǧeb, yebɣa ad yerr en cause kra n layat, mačči kra, aṭas n layat, ɛedda ɛacarat layat. Yebɣa ad d-yini ur ilaq ara zzakat-agi, donc ad ɣlint 30 aya. Lmeɛna-s tekkseḍ dagi waḥed lḥizb neɣ sin leḥzab di Lqur'an Lkarim. Widak nni-nni nekkni nettak-itt i Nnbi صلى الله عليه وسلم, madam yewweḍ leɛfu Ṛebbi, ur nettak ara. Voilà, acen bark ibeyyen-asen-d belli dagi حق تنزع من الأغنياء, amek i d-yenna Nnbi صلى الله عليه وسلم, وترد للفقراء، على الفقراء. Yenna-yasen wagi mačči d ayla n Nnbi ucbiḥ, wagi d ayla n lfuqara, d imeɣban, d lmasakin, d tuǧǧal, d igujilen, ur ad truḥ leɛcur-agi. Donc, tagi, yeɛni, lǧewwab ɣef annect-agi d lwaǧeb, u win ad tt-yeǧǧen a lḥaǧ, beɛd ad nuɣal rubbama ar ɣur-s, yeɛni, yesɛa lithm, yesɛa leɛtab ar Ṛebbi subḥanahu yawm lqiyama, win yessufuɣen ara leɛcur. Yerna d lḥadit lmechur, بني الإسلام على خمس, واضحة، صريحة. Tigejda n ddin lislam. إيتاء الزكاة. Yiwen larkan, ركن من ركن الثالث, wis tlata. Tfels deg-s. Gma-tneɣ Si Farid, daymi yesteqsa, yesteqsi wis tlata-ines, yenna-k lḥikma-ines, lmeɛna-ines, tikti-ines, acu, iwacu-tt-id, am akken iwacu i tt-id-icerreɛ Ṛebbi, i tt-id-isekcem i tcerɛit, zzakat, aṭas, aṭas lmaɛani, aṭas n ṣṣeḥ, a lḥaǧ, ad tbeddeḍ ɣef kra deg-sent. Ɣef kra deg-sent, axaṭer llan kra imusnawen d-iketben taktabt ɣef lḥikma-ines, taktabt lḥikma, yeɛni ɣef ayɣer. Axaṭer c'est pas un impôt, bac ad nefhem, mačči d ḍḍariba, mačči d lxaraǧ, mačči d lɣarama. Mačči d lɣarama, ad tefkeḍ keččini nnig n wul. Ata la wid yeqqaren ki ssufeɣ les impôts. Ṣṣeḥ, ad d-yini ssufeɣ les impôts, xlaṣ. Winna, issufeɣ-itt nnig n wul. Tagi mačči nnig n wul, tagi. Ad nehder f liman. Ttubt lxaṭer. Tagi ttubt lxaṭer, s liman, tferḥeḍ, mi tefkiḍ i lfaqir, mi yewweḍ. Donc, tesɛa aṭas l'essence. Ma yella ruḥen l'essence-agi irkelli, tessufɣeḍ-tt bla nniya. Ulac akk lḥikma, ur d-teqqim akk lḥikma akk. Ɣef wannect-agi imusnawen, lḥikma tamezwarut i ttarran, qqaren bac ad tiliḍ d ineslem. Wali kan mliḥ a lḥaǧ, nnan-d bac ad tiliḍ d ineslem. La première, yenna-k bac ad tiliḍ d ineslem, معلوم من الدين بالضرورة. معلوم من الدين بالضرورة. Bac Ṛebbi ad k-iqbel belli di ṭṭayfa n inselmen ad tessufɣeḍ. Tagi lḥikma tamezwarut, axaṭer amek i d-nenna, d Nnbi ucbiḥ i d-yennan بني الإسلام على خمس. D netta i yerran inselmen ad ilin, ad xedmen am tẓallit, ad k-yini yiwen ɣef ayɣer ẓẓalla. Ad s-nini d'abord bac ad tiliḍ d ineslem, c'est ça. Axaṭer ma iruḥ yiwen ad yekcem tura lislam, ad s-yini ur ttẓallaḍ ara, ad s-yini ad teqqim akka akkenni, ur ttẓalla. Ad s-nini ruḥ ad tcucfeḍ, amek i llan xeddmen ṣṣuḥaba, ruḥ awi-d nniya, i wakken ad tqerrbeḍ ɣer Ṛebbi, ad d-tdekreḍ isem-is, ad d-tadreḍ isem-is, ad tedɛuḍ, ur tezmireḍ ad teqqimeḍ akka kan. Wagi d ineslem. Lmeɛna ineslem, kra lɛibadat ad d-ibanen belli tumneḍ s Ṛebbi liman iṣeḥḥan. Ula ma tɣelḍeḍ, maɛlic, nekk daymen neqqar-d aɣlaḍ, maɛlic, mais larkan-agi ilaq ad ilin d lɛebd ay yilin d ineslem. Tagi d tamezwarut, bac ad tiliḍ d ineslem, ilaq ad tesxedmeḍ. Am tẓallit, am zzakat, am Remḍan, ama. Tagi yiwet. Tis snat, i wakken ad zeglina, ad nnernin idrimen min ḥayt lbaraka. Axaṭer acu lmeɛna-s lbaraka, a lḥaǧ? Lbaraka deg uxxam-ik. Lbaraka deg idrimen-ik. Lbaraka di dderya-inek. I wakken Ṛebbi ad k-ikkes lehlak. Ad k-ikkes lehlak. Yella yiwen lḥadit: حصنوا أموالكم بالزكاة وداووا مرضاكم بالصدقة. Wala, hada, aya waḍḥa. Ad k-iqqar, i wakken ulac win ad k-yakren idrimen-ik. I wakken ad ibarek zekki. I wakken Ṛebbi ad isuffeɣ lehlak, rnu ṣṣadaqa. Nnafila. Rnu nnafila. Ṣṣadaqa, walakin nnafila. A lḥaǧ, lḥikma-ines. Ad k-iqqar, i wakken ad isuffeɣ lbaraka. I wakken ad ruḥen akin iɣeblan. I wakken lehlak ad t-ikkes Ṛebbi, suffɣem. U d'ailleurs, yella lḥadit-nni i d-iqqar Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, iqqar-d: ما منعوا، يعني، الناس زكاة أموالهم إلا منعوا. إلا منعوا القطر من السماء. Ṛebbi ad ikkes ولولا البهائم لم يمطروا. لم يمطروا. ad iqqar ukan ur tessufuɣem ara leɛcur-agi, atan ula ageffur ad t-ikkes Rebbi si lqaɛa. Donc, lmeɛna-ines belli kul aqal ncarek nekni i wakken ur tili ara lbaraka n Rebbi sebḥanu. Donc, lbaraka tettas-d ma nsuffeɣ zzakat, ma nsuffeɣ leɛcur, ma nernu ṣṣadaqa. Amr wis tlata, la société tura. Wali kan mliḥ, nekni lɛibadat a lḥaǧ, wagi c'est remarqué ddin-nneɣ. Enfin, il est fort ddin-nneɣ, numen s-yes, ṣṣeḥ. Axaṭer il est relié. Le premier, uged Rebbi, d liman iṣeḥḥan. Le deuxième, uged iman-ik, ad rnun lbaraka. Wis tlata, uged imdanen. Lmujtamaɛ, la société. Ad nessaweḍ tura ar umeɣbun-nni, ad nqerreb ar ɣur-s, ad s-nini tagi d ṣṣadaqa, wagi d lḥeqq-ik, ad tafeḍ acu teččeḍ, acu ad d-taɣeḍ ddwa. Donc, c'est le côté-nni, i wakken ur ttaker ara idrimen-iw. Axaṭer ad s-ttakeɣ ṣṣadaqa, ad s-ttakeɣ zzakat. Yiwen tura a lḥaǧ, kečč ad s-tettakeḍ, ad as-yaker, mustaḥil. Ad iḥezzeb. Ad iḥezzeb, ad s-yini wagi yelha, lɛebd yelhan. Au contraire, ad s-yini ma yella ad k-ɛasseɣ idrimen-ik, ur k-ten-ttaker ara. Yeẓra xaṭer asmi medden ur ssufuɣen ara zzakat, ur ssufuɣen ara leɛcur, ur ttaken ara ṣṣadaqa, teffeɣ umi neqqar medden takerḍa, ad ttakren, la société tefsed. Ɣef wannect-agi kul, amek i qqaren kul, ukk lbaraka, ma nuɣal ar wawal n Rebbi sebḥanu. Ayen yernun ar wannect-agi, d tawwurt n lǧennet a lḥaǧ. Wagi d lḥadit n Nnabi صلى الله عليه وسلم: أيها الناس، أطعموا الطعام، وأفشوا السلام، وصلوا الأرحام، وصلوا بالليل والناس نيام، تدخلوا الجنة بسلام. Ma tebɣa tkecmeḍ lǧennet, ssufeɣ tin n Rebbi sebḥanu. Wagi yenna-t-id Ṛṛasul asmi yekcem Lmadina. Daymen nettɛawad-it-id i wakken ad nwali amek Nnbi ucbiḥ, mi yekcem kan Lmadina, ad sen-iqqar: "Ssufɣem tin n Rebbi sebḥanu. Efkem i imeɣban, ẓallem deg yiḍ, ẓurem-d wigad i wen-yettilin, ad tkecmem lǧennet." Lǧennet tettwakcem s leɛmal, mačči s lmaḍahir, mačči s ayen i d-ibanen. D ayen, yeɛni, i tumneḍ n ṣṣeḥ, txedmeḍ s lixlaṣ, wagi d tawwurt ar tis tlata neɣ tis rebɛa, tis xemsa, lḥikma nniḍen, ad tcekkreḍ Rebbi sebḥanu. Idrimen, cukr lillah. Amek ad tcekkreḍ s iman-ik, ad tcekkreḍ idrimen. Idrimen ma tessufɣeḍ, tcekkreḍ Rebbi. ولئن شكرتم لأزيدنكم. Rebbi yeqqar-d, ma yella tessufɣeḍ idrimen i k-d-fkiɣ, ad wen-d-rnuɣ ula d nekni. Lexzayen n Rebbi, qqaren-ak lexzayen n Rebbi ur keffun. Leqbayel qqaren-ak d netta i d ṛṛezzaq, lexzayen-is ur keffun. Ɣef wannect-agi yiwen ad issufeɣ i wakken ad icekkeṛ Rebbi sebḥanu, i wakken Rebbi ad ibarek deg idrimen-is, i wakken Rebbi ad s-d-yernu d lḥikam irkelli tigad-agi, d lfaydat irkelli, leɛcur-agi ilaq ad ten-nessufeɣ amek i d-yusa di layat d laḥadit, i wakken Rebbi sebḥanu ad ɣ-d-yernu, ncallah. Aseqsi d-iteddun, yeɛni, yettɛedda ar wayagi d-tezwareḍ akka yakan tura. Acu i d-yettheggi Sidi Rebbi sebḥanu wa taɛala, am akka d lɛuquba, i win yeɛṣan u yesteɛref akka atan tezwareḍ tagi, tikwal, lmuṣiba, lɛuquba, ad tlaḥeq akk ddunit. Ṣṣeḥ. Ticki ad ɛṣun, aṭas n lqawm ad ɛṣun, ssufɣen leɛcur, d ayen i d-icar ɣur-s umsay ucbiḥ n Nnbi صلى الله عليه وسلم, mi d-yenna: ومنع قوم زكاة أموالهم إلا منعوا القطر من السماء ولولا البهائم لم يمطروا. Meɛnah lqawm wagi, ticki amri nafya ṛṛay, aṭas n lqawm, atan Sidi Rebbi ad d-iceggeɛ lɛuquba, ḥetta ad tcuḥ, igenni ad icuḥ. Yenna-ak mačči d arrac, d arrac akked lbahaim, akked imɣaren, lbaraka, ad ttwaḥermen ṛṛeḥma n Ṛebbi i ddunit. Ɣef wayagi, mada bina ad tkemmleḍ deg wayagi, ayen yeɛnan lɛuquba n yiwen, kada. Yeɛni ḍrant namadiǧ am Ṣṣeḥ a lḥaǧ, yiwen ubrid, la selleɣ akkagi, yiwen dders akkagi, kan lɛulama qqaren-ak acu-t lḥadit-agi, wwin-d lḥadit-nni, anda yiwen mi ur yettak ara zzakat, ad s-d-yefk Rebbi azrem. Yenna-ak wagi mačči lḥadit akk yellan, ur nettruḥu ara lḥadit, ad nruḥ ar laya. Xaṭer Lqur'an d awal n Rebbi sebḥanu. Llant waḥed snat neɣ tlata ayat anda Rebbi yeqqar-d yesɛa leɛtab win ur yessufuɣen ara leɛcur. Tamezwarut: وويل للمشركين الذين لا يؤتون الزكاة. Atan Rebbi d-yeqqar lwayl. Ata leɛtab i win yessufuɣen ara leɛcur. Tagi laya waḍḥa. Laya nniḍen التي واضحة كل وضوح: والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم. Acu sen-yini Rebbi? هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون. Rebbi sebḥanu yawm lqiyama, yurk ayen ur tessufɣeḍ ara. Axaṭer ilaq ad tessufɣeḍ, ur tessufɣeḍ ara. Tliɣ 100 melyun, teǧǧiḍ-ten akkenni. Ɛedda aseggas, sin, tlata, inek, d ayla-k. Illa ɛmer tessufɣeḍ fell-asen. Yuɣal d lkenz. Ar Rebbi sebḥanu d lkenz, axaṭer tugiḍ ad tessufɣeḍ. Teǧǧiḍ akkenni aseggas, tlata, rebɛa, xemsa, ur tessufuɣeḍ ara tin n Ṛebbi, ur tefkiḍ ara i yimeɣban, Ṛebbi subḥanu ad ten-id-yerr, c'est des pièces. Ama d-tiniḍ d kra, yeɛni, ama d-tiniḍ 20 duṛur, akkagi, d les pièces akk ad ten-id-yerr. Ɣef ayɣer i d-nnan lɛulama? I wakken ad yili leɛtab meqqar. Chaque pièce, ad k-iɛeddeb Ṛebbi s-is. Anda? Yenna-k deg unyir-is, ad k-isserɣ anyir-ik, ad k-isserɣ tawenza, aɛrur-ik, idis-ik, iɣallen-is. Iɣallen-is. Yeɛni, ɣef ayɣer? Axaṭer wigad-agi d idrimen i yellan normalement ad ruḥen ar imeɣban. Walakin madam keččini ur tessufɣeḍ ara, yawm lqiyama Ṛebbi ad k-iɛetteb, tagi d l'aya waḍiḥa wa ṣariḥa. L'ayat nniḍen, aṭas i yellan l'aya nniḍen, anda Ṛebbi subḥanu yeqqar-d belli ilaq ad tessufuɣem leɛcur-agi neɣ illa leɛtab. Donc, maniɛ zzakat-agi ar yakk imusnawen yesɛa leɛtab fell-as, axaṭer d lwajeb, d lferḍ, yal amdan ay yeǧǧin lferḍ, yesɛa leɛtab fell-as a lḥaǧ, wagi d Ṛebbi subḥanu i t-itwaɛden belli s leɛtab-agi, ma yella ur yessufeɣ ara leɛcur, ma yella ur yefki ara lḥeqq i yimeɣban, neɣ i igujilen, neɣ ila ɣir dalika. Yeɛni, waḍḥa l'aya. Yerna ad tlaḥeq ddeɛwessu i d-yeddan i lḥadit n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, i d-yenna, Sidi Ṛebbi yettselliṭ-d sin lmalaykat i win yettṣeddiqen. Ad as-yini, اللهم أعط منفقا خلفا. I win yettṣeddiqen, اللهم أعط ممسكا تلفا. بارك الله فيك. Meɛna hiya ad tesɛuḍ ddeɛwa lxir teṭṭafar-ik, ad trebḥeḍ, neɣ ad tesɛuḍ ddeɛwessu teṭṭafar-ik, ad txesreḍ. Yerna kečči, iṣurdiyen-agi, dagi d ttejriba, win isuffɣen ara leɛcur ay atmaten, ttasen-asen-id aṭas ddeɛwessu, belli ayen ay iṣerref, ay yessufeɣ akkenni, ttub s lxaṭer, yeɛni ad yesɛu lmalaykat ad s-ixdem ddeɛwa lxir, atan ad yeffeɣ s lmuṣiba i yiman-is, deg warraw-is, i cci-ines, yerna-as bla lemzeyya, rnu-as ddeɛwessu, lmalak-agi ay yeqqaren, اللهم أعط ممسكا تلفا. Tani tella yiwet l'aya, lḥaǧ, uqbel kan ad nɛeddi, ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله. Yeɛni ad yeḥseb win, yeɛni, yettcuḥḥun, ur yessufuɣ ara, yenwa akken i xir. Ad k-yini bac ur ttenqasen ara idrimen-is. بما آتاهم الله من فضله هو خير لهم، بل هو شر لهم. Ṛebbi ad yeqqar d cceṛ. D cceṛ i sɛan, mačči d lxir. Donc, l'ayat aṭas n wannect-ayi. Yeɛni akken a Ccix Ɛebderreḥman, seqsi n gar gma-tneɣ daymen Farid, temnaḍt-agi n Lezzayer. Qqiment-d waḥed 3 dqayeq ɣef ccuruṭ n zzakat, kan akka s lemɣawla, mačči akkit, walakin akka ahem ccuruṭ. Tamezwarut, yiwen ilaq ad ineslem, xaṭer amek i d-nenna ad yumen s-is. Ma truḥ ad tẓalleḍ, tumneḍ tẓallit, Ṛebbi ad tt-iqbel. Ma tuẓumeḍ, tumneḍ ṣṣawm-nni, belli d Ṛebbi i t-id-ifreḍ, xaṭer tura zzakat ilaq ad tamneḍ belli d rrukn. Ad tamneḍ, bɣiɣ ad d-iniɣ a lḥaǧ, yewweḍ lweqt anda yiwen il remet en cause. Kini, Remḍan-agi, kul yiwen amek i ɣ-yettwaliḍ kul aseggas, llan kra akka, nekkni d ṛṛay-is, walakin nekkni numen ṣṣeḥ. Axaṭer Ṛebbi i tt-id-yennan d l'ayat, numen s wawal-is, numen s Lqur'an Lkarim. Tagi d tamezwarut, ilaq ad yili d ineslem. Lamer wis sin, ilaq idrimen-agi ad ɛeddin fell-as aseggas. Aseggas muqan ḥawalan lḥawl. Ma yella ur iɛedda ara aseggas, ad yezzi fell-as aseggas. Idrimen-agi-ines. Idrimen-agi ilaq ad ilin wwḍen ar nniṣab. Nniṣab, c'est un seuil. Yeɛni, anda yiwen ad yebdu, ad yuɣal ama d-nniḍ d amerkanti. Ddin lislami, c'est 85 grammes d'or. 85 gram n ddheb. Ma yewweḍ annect-agi, wagi yettbeddil. Yal aseggas i iɛeddan 30 melyun, mbeɛd yuɣal 39, yeɛni kul aseggas. Yewweḍ armi 49 tura, aseggas-agi ur ẓriɣ mazal ur d-yeffiɣ ara. Voilà, kul yiwen acḥal, lmuhim belli ad nwali acḥal yeswa yiwen n gram n ddheb, mbeɛd ad nwet 85 gram-agi ɣef gram-nni n ddheb. Ad d-iffeɣ acḥal. Ad d-iffeɣ acḥal imelyunen. Mi yesɛa annect-nni, u ɛeddan fell-as aseggas, aseggas lqamari, ṭebɛen, umunqa, yeɛni Ceɛban, wagi, iɛedda aseggas fell-as, wagi d ccerṭ i wakken ad yebdu ad izekki. Wagi wis, lamer wayeḍ ur yesɛi ara, yeɛni, munqar ṭṭlaba. Xaṭer ilaq ad isuffeɣ ṭṭlaba d'abord. Ama, yeɛni, ilaq ad ixdem l'inventaire, am yiwen yeznuzun, ad ixdem l'inventaire, ttijara-ines ad t-id-iḥseb irkelli, ad isuffeɣ ayen yettalasen medden irkelli. Ayen ad d-ikcem, ilaq ad t-id-iḥseb, ala ayen i iwala, izmer ur d-ittuɣal ara. Yeɛni, ur yesɛi ara iḥtimal, ama d-tiniḍ, yeẓra winna d ameɣbun, izmer ad s-d-yefk ayen i s-yettalas, winna il va pas le compter. Mais ma yella isuffeɣ yiwet tɣawsa, yezzenz-itt, ad d-ijmeɛ idrimen-nni, ad d-yexdem le compte général, ayen i yesɛa deg idrimen, ama d devise, ama d dinar, ama d sselɛa, mbeɛd ad iwali acḥal yellan. iɛeddi useggas fell-as, ad izekki fell-as. Ssufɣeɣ n zzakat ad yili kan deg iṣurdiyen, ɛuruḍ ttiǧara, la, la, fi lḥaqiqa, lɣellat nniḍen. Ata la wagi d-yettekcimen ad d-rnin leḥwayeǧ, la, la, ad issufeɣ akk ayen yesɛa, ayen yesɛa. Zziraɛa, lmawaci, la, la, ur nessexlaḍ ara laman, a lḥaǧ. Ala min yeznuzun, win ad ten-id-isfeɛ fi tikkelt. Ma yella d yiwen ixeddmen, matalan, ayen i di lqaɛa, lqaɛa weḥd-s, lmal weḥd-s, umur-agi n ttjara weḥd-s. Rrikaz akked voilà, ttjara. Ḥetta l'immobilier, wagi yesɛa l'immobilier. Yines, d ayla-s. Ur ḥettben ara ixxamen-nni, neɣ lwasail i yessexdamen ttjara-nsen. Lwasail ur ten-iḥetteb ara, ṣṣeḥ. Lameɛna ma yella d ixxamen i yerra i lbiɛ, ad ten-iḥseb. Yesɛa xemsa ixxamen yerra-ten i lbiɛ, kul yiwen acḥal, ad ten-iḥseb. Ma d ṭunubil i yeznuzu, ad ten-iḥseb. Ma d ṭunubil ixeddem s-yes a lḥaǧ, par exemple, d lwasila, lwasila. Am win yesɛan akamyun. Yesɛa akamyun, axxam, wigad-agi lwasail, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-yasen ur Yesɛa lkar. Yesɛa lkar. Matalan, neɣ afurgu. Wagi, non, ad iḥseb kan idrimen i d-ikeččmen. Ad k-ibarek Ṛebbi a ccix, kun xerṣum tamsalt-agi n leɛcur s wazal-is. U ncallah, kečči, aql-ak tettwaɛreḍ ad d-tuɣaleḍ tikwal nniḍen. Ncallah. U ncallah, ad nemlil i teswiɛt n lxir. Aytmaten-nneɣ, i taggara qbel ad nsali tadwilt-agi, daymen smektay l'adresse, l'email, tacerɛit@entv.dz. Ad nemlil ddurt i d-itteddun, bqaw ɛla xir. Wassalamu ɛalaykum wa raḥmatu Llahi taɛala wa barakatuh. Salam.